Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab los update ib tug me nyuam lau qaib qus nab ib rau peb sawv daws tau saib. Tus no ces qhov nej pom dub nciab li no ces yog nws cov plaub tsis tau teeb li na, tab tom yuav tuaj plaub, suab qua kuj tsis tau muaj li thiab os tus no na. Tus ib nyias nrais zoo nraug rawv na, tus ib na me me siab rawv os, tus no ib zoo nkauj heev na. Tab sis mas plaub tsis tau teeb li ces nej pom zoo nkaus li tus qaib cuam cuam luam twm twm tshwv dub dub li no xwb. Tab sis mas nws yog qaib qus nab ib na uas kuv cais xyoo no. Ko taw ces kuj pib ntse li no lawm thiab tab sis mas nws kuj tsis tau qua thiab, ces kuj tsis tau muaj suab qua. Es sawv daws ua lub siab ntev, tej zaum kuv kuj yuav rau lub suab sai sai tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab. Nyaj tsis dhau ib ob lub hlis xwb tej zaum yuav qua lawm. Qaib kuj tiav tiav qaib lawm na, tiav qaib yeej loj loj txaus lawm thiab tiam sis mas ho tsis tau muaj suab qua li. Ko taw kuj twb pib ntse rawv li no tab sis ho tsis tau qua li, ces tsis tau paub hais tias tus qaib lub suab ne ho qua puas zoo li cas. Tab sis hais txog tus qaib ces nws yeej loj siab zoo nraug kawg lawm na. Ob peb tug thiab ces kov tsis yeej li ces qus qus li no.